ma non dice parolaccio ma papà non dice parolaccio non dirle parolaccio ah vittorio ma non dice parolaccio ma non dice parolaccio no non dice parolaccio io ma ero che esce sempre dopo del mortaggio ma ero che mi sta a fare un po' di tempo ma margherì vuoi mangiare qua? mangiamo qua mangiai che anno dopo te l'è no? ah allora non, poi c'è dalla nuova e mezza